কেন্দ্রীয় নেত্রী তথা পশ্চিম বাংলার রাজ্য সম্পাদিকা কমরেড মীনাক্ষী মুখার্জি, উপস্থিত আছেন আমাদের পার্টির রাজ্য এবং বিভাগীয় জেলা নেতৃত্বরা এবং আজকে যারা এই সংবিধান এবং গণতন্ত্র রক্ষার জন্য আগামী 16 তারিখে ভোট দিয়ে যারা বামফ্রন্ট প্রার্থীদেরকে জয়যুক্ত করার জন্য আজকের এই সভায় যারা উপস্থিত হয়েছেন, সবাইকে আমি আমার তরফ থেকে নমস্কার, khulumkha, ogosa rwui ani alochona iro ang iro suru khaini nainai. To iro chini ironi Bidhan Sabha nirbachoni tini je joma jonosabha ni sobhapoti, man gwnang chini elakani i amchaini bidhayok iro sai khana roha ebong poroborti somoye Bangla bhashay বিস্তারিতভাবে আমাদের মাঝে প্রধান বক্তা উপস্থিত আছেন, উনি বিস্তারিতভাবে আলোচনা করবেন। তো আমি ককবরকে সংক্ষিপ্ত আকারে দু চারটি কথা বলার চেষ্টা করব। To chwng tini iro bini agebo chini Politburo sodosyo Comrade Manik Sarkar ni netritwe iro chwng sobha khlaijak, kaje si sobha no chwng sakhlaijak je agami 16 tarik Bidhan Sabha je vote chongmari je ongnai, i chongmario chini Bamfront prarthi rokno kabangma vote bai kaplai khlaiwi ostom barni bagwi Tripura rajyo Bamfront sorkar no odhistito khlainani bagwi iro sakhlaijak. Ebong i vote 16 tarikni je vote, i vote ha khub guruttopurno vote. Chini je rajyoni je gonotontro kwrwi ha, rajyoni gonotontro no punoruddhar khlaimani sathe sathe i elakani shanti, sompriti ebong unnoyon 5 bosor dhore je bak choi thamani 2000 Bidhan Sabha nirbachono BJP IPFT sorkar jebhabe bibhinno protishruti rwgwi, bibhinno krok munjagwi, bibhinno rokom prolobhon rwgwi jara bo khomota phaiha, kaje sei khomota phaimani loge loge ei 5 bosor chwng chini tamo obhiggota, ei obhiggota doro chwng nukba je bongni je jumlabaji, bongni je protishruti rwmani, bongni je krok samani, si krok bai asole 5 bosor dhoroni je bongni samung tama kuno mil kwrwi, twi bai hor jati. Kaje chwng nugwi tongma chini unnoyon je choi tongmani 5 bosor dhore, 23 Bidhan Sabha nirbachoni 16 tarikni vote bai agami 2 March dhore jokhon chini vote no thikinai, si diye chwng bipul vote bai সংখ্যাগরিষ্ঠ lagwi Tripura rajyo dhore punorai ostom bar mate khomota phainai chwng. Tini no i samai ma tanglainai, i samai no tangmani loge loge chwng protyekta mohollai mohollai para thangwi chini message, chini prodhan bokta tini je kok sanai, i message no si jaga dhore tilang rwnani bagwi ang nongni sani koinai, ebong chwng asa khlaio, chwng oboisoi joyi no wngnai, chwng shanti sompriti ni bagwi Bamfront sorkar agebo samung tango, tabukbo tangnai, ebong agami din bo tangwi tongo, ebong poribesh no chwng gam khlaiwi je tongkachang khlai tisani bagwi ei Julaibari amchaini protyekta ma, protyekta bon, ani ma pha, takhuk bukhuk, joto songduk dopha lukurok, jotono hamjakmano hamjago, jara sontras khainai, jara ei rajyo drio, gonotontro no jara dulisat khainai, bokno chwng ei rajyo drio agami 16 tarik drio vote rwi chwng bidai rwnai. Kaje chwngno tini 16 tarik drio je vote ta, ei vote si vote ya, ek mas age theke borokni bakha drio vote rwi palaijak je Bamfront sorkar no ostom bar ni bagwi chwng khomota tona hwnwi already borokni bakha drio vote rwi palaijak. Kaje chwng si tongo, chwng sorkar no phainai, phaiwi ei rajyo droni se shanti sompriti je tongmani, bono chwng twi phainai, ei elakani amchaini Julaibari elaka droni je lama ghat twi jebhabe ointha, simalwng yati ointha, je 5 bosor jara Tripura rajyo droni jara simalwng tangnai, ei simalwng tangnai borok no chwng Tripura rajyo droni bidai rwgwi punorai chwng ostom bar ni bai khomota tonai, ei asa biswas ragwi jotono ani Bamfront sorkar no vote rwgwi, vote rwgwi chwng kaplai khlaini bagwi nongni thani koiwi ang ei jaga dro Bamfront sorkarni mononit hisebe, prarthi hisebe Comrade Devendra, ano Devendra Tripura no vote rwgwi nongni ei amchaini, nongni iruni cherok, nongni ei parani no cherok, jara baire theke Julaibari droni bar jara awo vote pakhi oi jara phainai, borokno ei jaga dro ekta vote ba riya baga ano vote rwgwi Bamfront sorkar no ostom bar ni bagwi odhistito khlaini bagwi ei korokno sai ei ano abar jotono bo aro oiha philoi khulumwi nongni yakungo kwlaiwi Ani nomoskar janai, ani aro sana iro ses khaya, Inklab Jindabad, jotono khulumha ebong dhonnobad, ogosa.